Pathen in phat pha damna pha eipeuvin, itohgon dungjui uvin, tuni Good Friday kipat jan tiu taute, program kipat jan Pathen in eipui lhung uvin, houbung mi hijat hi iga kikhom khom thei uvin ahile, Pathen kathangvah lheh jengin, mipi lah kaga vet le mi tam kasah jeh ham, Christmas khat tou tam tin kahung gingmo thim in. Kipa um lheh jengin mi hijat lom lom iga kikhop thei pau hi Pathen kathangvah lheh jengin. Tun lha ikimanchah dan ding u hi, Bible chang sim u hitin, thei dan dan in Pathen thu ana seikhom u hitin, chomcha khat bou isei u hitin, hiche jou teng chule an theng hopna inei ding u ahin, tuni lha in area pastor pa jong ahungin, aman jong eihung kithopi uvin tin, chule Pakai lhacha upa ho jouse jong kigongsa na um soh kei diuvin kahin temin, hiche thusei kichai chai teng le hin, sacrament hopna inei ding u ahi. Tuchung i program uva hin lamkai ho deisahna kachangin kipa um kasa lheh jengin. Ahinla keiho ding hin kakit khu kakhoppiu ahitan, ECCI khoppi hung hitan ahile. Tukum dede hi America lama kona lamkai ho jong, mi ni tobang ahung ding jeh u hin, kaboi mama jeng un, amaho jin lhun dan ding le ijakai boipi ahin, akiboi mama jengin, hijongle kei jong hiche phat manlutah pia kaum hi kagel khoh in, kipa um kasan, kei jong kahung pan thei hi Pathen kathangvah lheh jengin, deisahna eipea lamkai ho chunga jong Pakai minin kipa thu kasei hin tin, tuni lha hin ahile sacrament kiti hi ipi ham, Pakai anjon iti hi ipi ham ti pa hi ina sei ding u ahi. Luke bung 22 chang 7 le chang 8 na hi hin sim inge kati. Chuin kalchuh kut kelngoi thana cholso lou changlhah nikho chu ahung lhung tan. Chuin aman Peter le John asolin, che lhon inlang kalchuh kut ineh ding u gagong lhon in ati. Pathen in athutheng isimnau ibon uva din phattheiboh peh tauhen. Pathen henga taona neiu hite. Ka Pau Pathen, nahenga kathumna kataona teho neisanpeh uva, tujan phatna ka program bang uva, nahoubung mun thenga mi hijatpi kahung kikhop uva, nangma kahin houkhom thei uva, adeh a nathutheng teho kaga sim uva, seikhom thei dinga jong naphattheina kaga chan hi loupi kasauvin, kakipah behseh uvin Pakai nakom kipah thu seina min theng kahin thangvah u ahi. Leiset boina hahsatna tamtah umin, thina thei manna thei tamtah umin, hicheho jouse lah a kona nei umpi uva, nei huhdoh uva, tujana lungthim navah tah mai le thoveng tah mai a nangma kahin houkhom thei u hi Pakai, mi tamtah in achan lou, naphattheina tumbeh changa kahiuve ti kakihet uvin, hicheho jal jong hin nakom kipah thu seina min theng kahin thangvah u ahi. Pakai, tuhin nathupha kaga sim uvin, thei dan dan a kaga seikhom ding u ahi. Hiche jou teng jong chule Pakai anjon, Jesu Christan neihet jingna dingun bol un anati a, thupeh a eipeh dungjui uvin keihon jong Pakai anjon kiti sacrament hin ne dingin kahung kigong uvin, hiche kin hung kitong ding ho jouse hitan, nathupha kisei ding ho jouse hita jongle, namin loupina dingin nangin ka program u hi kilom tah mai in chai thei dingin nangin lhagaovin nei umpi uvin, nalhacha khut le keng lunggel ngaitona hatlou tah le lhasam tah hi nangin hin mangcha jon tin, nahenga napanpina Pakai Jesu minin kahin thum un ahi. Amen. Sacrament iti teng le ipi ham ti hi ngaito khamset aphan. Ipi jeh a sacrament kiti ham? Eiho hin hiche Pakai anjon kiti hi loikhat in sacrament iti jeng uvin. Ahinla sacrament kiti hi eiho evangelical houbung ho hin chi ni inei uvin. Hiche chu baptism toh Lord's Supper, Pakai anjon hi ahin ahi. Lord's Supper iti teng le hin, adeh in sacrament kiti hi Roman Catholic te hin sagi jen anei uvin. Mithi gataopeh kiti ho, kichen kiti ho, baptism kiti ho, Pakai anjon kiti ho le dang dang ho hi sagi jen ana nei uvin. Eiho houbung in vang ni bouseh inei u ahi. Hiche chu Pakai anjon toh baptism hi ahi. Chule houbung loi khat hin, sacrament thudol a hin ikibah lounau lentah um chu ipi ham itile, loi khat in transubstantiation kiti hi atahsan uvin ahi. Hiche chu ipi ham? Pastor in lengpitwi Pathen khut a alhandoh a, changlhah jong alhandoh ahile, changlhah chu Jesu Christa tahsa kisuh ahitai. Chule lengpitwi jong hi Jesu Christa thisan kisuh ahitai ti pa hi atahsan un ahi. Hiche chu transubstantiation akitin ahi. Ahinle eiho vang chun hiche hi symbolic meaning ahi. Lengpitwi chu lengpitwi ahin, hijongle hiche lengpitwi chun Jesu Christa thina le athisan cross a alunglha, chonset sop thengna dinga hung lunglha pa vetsahna dinga kibol ahi. Ihet jingna diuva kibol ahi. Chuteng le changlhah, hiche changlhah ahiloule changlhah jong chu changlhah ahin, Jesu Christa tahsa hilou ahi. Ahivangin nang le kei chonset huhdohna dinga, ahiloule nang le kei khel a Christan athohgimna hiche tahsa akisugoi iti ding ham, voh thidum a um hiche tahsa, Christa tahsa kisu chimit ahiloule voh thidum a um Christa tahsa het jingna dinga chu changlhah hi kisem jo ahi. Hijeh chun changlhah hi Jesu Christa tahsa ahipon, lengpitwi jong Jesu Christa thisan hilou ahi. Amavang lengpitwi chun Jesu Christa thisan avetsah a, changlhah chun Jesu Christa tahsa voh thidum a um chu, eiho chonset khel a hung thoh, hiche tahsa pa chu avetsah ahi ti pa hi ihet tha teitei diuvin nop um kasan ahi. Pakai anjon iti tengle, loi khat in Last Supper jong atiuvin ahi. Last Supper akitina jeh pentah chu ipi ham itile, Jesu Christan jong ana sei khu ipi ham itile, keiman Pakai gam a kalhun kit kahsea keiman nangho toh kanehkhom kit talou ding ahi. Hijeh a chu gel khat a igel a ahile, hiche jan a Christa matsah a um ding jan a ankong ana umkhom u, kalchuh kut ankong ana umkhom u iti ding ham. Pakai anjon ana nehkhom u chu, seijui ho toh Jesu Christa kikah a dinga chu kilhahna, farewell meal tobang, ahiloule kilhahna ankong tobang ahi, ti thei ahi nahi. Hijeh a chu loi khat in Last Supper tia jong ana kou ahi. A ipi chu hita jongle hiche Pakai anjon hin vetsah tamtah anei in, ihinkho uva dinga, ahiloule i Christian hinkho uva dinga hi, hiche Pakai anjon inehna uva kona hi kithuhil theina tamtah um ahi ti pa hi isuhmil lou diu nop um kasan ahi. Ahile Pakai anjon chun ipi bep aseina ham ti pa hi ana sei u hite. Khatna chun Luke bung 22 chang 7 isimnau chun, Pakai anjon kiti chu kalchuh kut kiseina ahi. Kalchuh kut an ahi, tina hi chu. Kalchuh kut phat ahung lhun phat na chun Jesu Christa chun seijui ho koma, nangnin i kalchuh kut an neh ding gagong uvin, tia asol ahi. Ahile kalchuh kut kiti chu ipi tam iti kit na ahile, isuhmil lou diuva deium chu kalchuh kut iti poupou ahile, Egypt gam a kona Pathen in Israel te ahuhdohna toh related hijing ahi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Pharaoh chun Israel te Egypt gam a konin alhadoh nom tapon ahile, Pathen in Pharaoh le insung mite chunga chu thutanna khat asem a. Hichea chu vantil chun Israel te in chu kalchuh abol a, Egypt mi ho chapa peng masapen chu atha thuthu ahi. Hiche jan phat, hiche jan a chu kelngoi sa toh, ahiloule hiche ankha, anchekha aneh uva, hiche jan a chu kalchuh kut aman masa pen u ahi. Ahinla Pathen in Egypt a kona hung che uva ni 40 lhin ni chun, Sinai lhang ahung lhun phat nauva chun Pathen in Israel te koma thupeh apeh chu ipi ham, nanghon kalchuh kut naneh ding u ahi. Hiche kalchuh kut chu itobanga aman uvam itile, kelngoi atha ding u, hiche chu chol toh kiso lou changlhah chu toh aneh ding u, ti thupeh ahi. Hiche thupeh dungjui chun Israel ten ana mang uvin, hichea Pathen in amansah lona chu ipi ham itile, Pathen in Egypt a kona Israel te athat a thilbol theina vanga Canaan gam jon dinga apuidohna, ahiloule Egypt te soh le sal a umnauva kona sohchatsah ahinau pa chu melchihna dinga chu hiche kalchuh kut chu abol ahin ahi. Hiche jeh chun tujan phat a jong hin, hiche Pakai anjon iti hi kalchuh kut an ahi ahile eiho dinga itobanga poimo hitam itile, Jesu Christa nang le kei chonset, ahiloule chonset soh a kona i umnauva muna kona athisan a eilhatdoh uva, ahiloule chonset namkol jona kihen o kit talou dinga sohchatsah i umnau pa, hiche lhatdohna pa melchihna, ahiloule hetjingna dinga hiche kalchuh kut an hi kibol ahi. Achuti ahile tujan phat a Pakai anjon ibol jong hi, nang le kei in Egypt mi, Egypt khut a kona Israel ten asohchatnau melchihna kibol ahi banga, nang le kei in jong Jesu Christan chonsetna le gitlouna lah, ahiloule tonsot thina muna kona eilhatdoh uva, jalensah ihinau pa, hiche lhatdohna ichannau pa isuhmil louna diu le hiche geldoh jingna dinga chu hiche Pakai anjon hi ibol u ahi ti pa hi akhatna isei nom u ahi. Hijeh chun Pakai anjon hi kalchuh kut ahi. Hiche kalchuh kut chu mihem khat chun asohchatna, asuhmil louna dinga, amelchih jingna dinga hiche kalchuh kut an chu aneh ahi. Tujan phat jong hin Pakai anjon jong hi eiho dinga kalchuh kut ahi. Egypt gam a kona isohchatnau, chonset soh le sal a kona isohchatnau, tonsot thina a kona lhatdoh a iumnau, jalensah ihinau pa, hiche isohchatnau pa chu isuhmil louna diuva, hiche kalchuh kut an Pakai anjon hi tujan phat a hi eihon jong ibol dingu ahi ti hi akhatna isei nom u ahi. Anina dinga chun Christa thina le thohna iphondohnau hijeh ahi. Corinth lam chu iven ahile, Corinth bung 11 chang 26na chu isim ahile, Jesu Christan asei chu, hiche lengpi tui nadon uva changlhah naneh laiseh uva hi, kathina le kathohgimna hi nangho a naphondoh u ahi ati chu. Akhuti ahile tunia hi, hiche changlhah ineh uva lengpi tui idon u hi, Jesu Christan eithupeh jeh uva bol in ati jeh a ibol maimai u hilouvin, amavang hiche ibol u hin, kei jong Christa thina thi kahin, Christa thona a chu kaithou a um a kahitai, themchang a kaithou a um a kahitai, ahiloule Pathen cha hi a kaithou a um kahitai ti pa iphondohnau hi kit ahi chu. Hijeh chun hiche Pakai anjon hi simple hilou ahi, ahiloule thil maimai hilou ahi ti pa hi igeldoh diu nom um kasah ahi. Nangin naneh a nadon a kona chu kei jong hi tunia hi Pathen cha kahi, lhatdoh a um a kahitai, ahiloule Christa thohna chu kathohpi a, kei jong Christa thina chu kei jong thitha kahitai ti iphondohnau hijeh ahi. Hijeh chun tujan phat a hin Pakai anjon ne ding ho jousen jong ikingaito diu hi nop um kasa lheh jengin ahi na. Tunia Christa thina thilouva, Christa thokitna thokit lou lai ina um khah uva ahile, tujan phat a hi ithah a ikikhol diu hi nop um kasan ahi. Hiche Pakai anga ikitepna, Pakai thohna a kathohpi in, Pakai thina a kei jong kathi tha in, chonsetna in kathin, ahinla Christa jal a chu hung hingdoh kitna kahitai ti naphondohna, na testimony ahi jeh chun, hiche tobang testimony neikha lou lai nahi khah ahile, tujan phat a hi, hiche mun a hi nakingaito phat ding hi nop um kasa lheh jengin ahi. Hijeh chun Jesu Christa in hiche nabol u hi, Christa thohna nathohpi nau, ahiloule Christa athokitna chu nakikoppi nau ahi ti pa hi tujan phat a hi Pakai anjon ibol lonau ajeh nina ahi ti pa hi isei nom u ahi. Athumna dinga chun, hiche Pakai anjon hi kitepna ankong ahi. Hiche Luke bung 22 na lam chu ivet na ahile, ahiloule John a, Luke a jong, Matthew a jong akimun ahi, Mark lam a jong akimun ahi. Pakai anjon, ahiloule hiche ankong aum phat uva chun, Peter jeng jong chun hitin ahin sei in ahi. Pakai Jesu Christa chun, nalah uva hi neisei lep ding na um uve, tia adoh lai chun, koi ham, kei kahim, kei kahim ti pa chu seijui hon adoh u chu ahi. Judas Iscariot chu pedoh dinga pangpa ahi ti pa chu aphondoh jou chun, Jesu Christa chun Peter jah a chun, Peter jengin jong thumvei aseilep ding chu aseiyin ahi. Ahinla hiche Pakai an jon muna chu Simon Peter chun ipi abol am, kei vang Pakai, nang toh thi tha ding hijongleng nangman naseilep ponge ti chu akitepna ahi chu. Hijeh a chu Pakai an jon kiti hi mihon amo nene u hilou ahi. Hiche Pakai an jon hi Pathen chate hon Pathen masanga ikitepnau ahi. Pakai tuni nikho hin nangma nungjui tange. Pakai nathina kathin, nathokitna thoudoh kit kahi tah jeh in, tahsan umtah in nangma jui tange. Kahinkho hin nangma seilep taponge tia ikitepnau ankong ahi ti pa hi isuhmil lou diu nop um kasan ahi. Ahinla khoh mama jeng chu ipi ham, seijuite ho hin Pakai anga kitep uvin, Pakai naseilep ponge, nathina jong thi den ding kahi, nathina thi inge, nathohna tho inge tia kitep lai un, khatcha Jesu Christan thohna thoh ngapcha umpouvin. Johan, ngailut Johan vang hi chu ahangsan loi tah vang chu hiding dan ahi. Jesu Christa chungthu, Lot insung ho le thempu pipuite ho insunga achungthu kitan lai chun, ngailut Johan vang chu insunga jong aum ngamin ahi. Abana ahangsan be kit chu ahile Simon Peter ahi. Ama vang chu insunga jong aum tapon, pam lama aum tan ahi. Aha kichat dehset khat na het chu ipi ham itile Mark khu, Mark sut khu sim leu chun, Jesu Christa matsa hung um ding phat na vang khu kicha mama jeng ve ta. Gollhang chapang khat chu apon sandup sil jong chu adalhan, sagoh keuvin alhai mange ati chu. Mark khun ama thusim meidoi tah a Rome sepai ho kicha ajam mangna pa khu, Mark khun aman akisut hi chu. Seijui dang ho chu min pha in jong aumpouvin ahi. Jesu Christan thil loupi tahtah ana bol a, thil kidang ho ana bol lai vang chun, Jesu Christa ana jui uvin, tahsan umtah hileu kilom tah a um u hi chu. Changlhah pheng nga le nga ni asuhpung lai a, mi 5000 lam, 4000, 5000 avah vah lai jong chun, Jesu Christa seijui ho chu tahsan umtah dingin aum uvin ahi. Ahinla sopite ho, Jesu Christa Gethsemane hon a matsa hung um ding phat vang chun, seijui ho um ngam talou chu. Akhoh dan. Pakai an jon muna, Pakai nangma nadalha ponge, nathi thina kathi ding, nathoh thohna kathoh ding ahi tia kitep ho jouse chun Jesu Christa Gethsemane hon a chu adalhah gam u ahitai. Khoh mama jing ahi na. Seijui ho hi kangaito jin. Jesu Christa seijui kahi tileu, Jesu Christa chutoh akhetbeh tha jing diuva akigel u ahidem ti pa jong hi ngaito khamtah pha kasah chu. Tha jong atha got lou maithei, voh jong avoh got lou maithei u chu. Jesu Christa chu atha got ahi a, ajeh chu Pathen tohgon ahi a. Amavang Jesu Christa toh seijui ho chu thi tha khelkhel ding tina jong umlou chu. Rome sepai hon man uvin tin vouvinte tina jong umlou chu. Ahivanga chu Jesu Christa seijui kahi tia mi lah a gasei jeng ding jong chu akichat u ahi. Akhoh dan chu. Ahile tujan phat a kahin seinom chu ipi ham? Pakai an jon hi Pathen chate hon, Pakai tuni nikho hin nangma tahsan umtah in jui tange tia Pakai an jon muna hi, hiche ankonga hi ikitep u ahi. Eihon mou man ikhum teng leu, sabah ineh u tobang thim hung hi ding dan chu. Mun khat na kaga vale le na chun man akhum uvin. Hichea asabah neh u chu gimnei mong mong in. Abe chapau chun ahung seival khat hitam ahiloule, eiho ichonna mong ham jong chu kahepon. Phateten um uvin lang Pathen phattheibohna nachan ding u ahi. Amavang agilou louva na um uva, phalou tahtah nabol uva, kachanu, tunia hi ikitepna ho, isei ho jouse napalkeh leu, nasaneh ho jouse hi nalolkhahpi diu ahi, ati dap ve. Ngapchat chu um mo tu. Ka lunggel a chun, akicheng ding teni hin, hoitah kivopna leu chu phan tin, mi khat le ni kichen ji a i lolkhah ding jong chu kati le ka ngapcha hih beh jengin, atu le beu kana hi khah lou jong chu kipa um ham katin. Hiche ankong a chu kitepna khat abol u chu. Ahung kon lam ho chun man ahung khum uva ahile, sathapi ho in neite chun, hiche naman khum u chu hiche tobang ahi, hiche tobang ahi, hiche hetna ding chun hiche sabah ahi, ti chu neh asoh u chu. Hiche chu eiho chonna dol a kihahselna khat chu. Ahile be chapan jong ahin sei chu, sa hung neh teng leu, nabat jat nakihet nauvam, nakhum jat nakihet nauvam tile, be cha khat pa chun, kahe nai, kakihet nai, man hijat hi kakhum in, man hijat hi kabat e, ti pa chu kihet nai. Hiche ankong mun a chu kitepna abol chu. Hiche ankong mun a chu kihahsel ati nahi chu. Hiche tobang a chu Pathen chate nang le kei jong hi, Jesu Christa nung tahsan umtah nungjui dinga i kihahsel nau chu hiche ankong jong hi ahi ti pa hi kasei nom ahi. Ahile seijui ho banga tujan phat a hi, mi ijat in hiche ankong a kihahsel ngal a, mi ijat in Jesu Christa muntin gamtin a i seilep tauvam. Ahiloule Mark banga Jesu Christa neokhat kichatna ding, tijatna ding aum ahile, Jesu Christa jamsan jenga i tahsanna jong jamsan jenga mi ijat i um uvam. Ahiloule Peter banga miho anga muntina Jesu Christa seilep ijat i um uvam. Tujan phat in Pakai anjon i neh ding u toh lhon ahin, hiche ankong hi Pakai anga i kitepnau suthah tu hile ti hi nom mama jing un ahi. Tujan phat in amit tin in, Pakai, hiche ankong mangcha in nangin phatthei neiboh in lang, hiche ankong a hin ka kitep e, tuni nikho a kon in tahsan umtah in nanungjui tange tia Pakai anga i kitep uva, hiche ankong i um diu hi Pathen chaten i bol lonau ahi ti pa hi tujan phat a i sei nom u ahi. Hijeh chun hiche thil thum hi geldoh pumin, tujan phat hin hiche Pakai anjon hi ana um dingin mipi ho jouse Pakai minin kahin temin ahi.